Шупашкарти Кӑнтӑр Хӗвеланӑҫ районӗнче тӗплӗ юсав хыҫҫӑн клиника центрӗ уҫӑлчӗ. Ӑна перекетлӗ поликлиника проектпа ҫӗнетнӗ. Медицина учрежденине республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫне вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ҫитсе курчӗ. Больница тул енчен те, шалтан та ҫӗнелнӗ. Юсава перекетлӗ поликлиника проектпа туни тухтӑрсемпе пациентсемшӗн меллӗ. Сӑмахран, алӑкран кӗрсенех васкавлӑ пулӑшу кабинечӗ курӑнать. Чирленӗ е инкеке лекнӗ ҫыннӑн ӑна шыраса ҫӳремелле мар. Регистратурӑра телефонсем ҫук. Кунти специалистсем поликлиникӑна килнисемпе кӑна ӗҫлеҫҫӗ. Шӑнкӑравсем йышӑнакансем урӑх вырӑнта лараҫҫӗ. Хула ҫыннисен медицина карточкисем валли регистратурӑра уйрӑм пӳлӗм йӗркеленӗ. Унччен травматолог иккӗмӗш хутра, рентген кабинечӗ виҫҫӗмӗшӗнче ӗҫленӗ. Медицина учрежденийӗнче лифт ҫуккипе ал-ура хуҫнисемшӗн ҫакӑ питӗ чӑрмавлӑ пулнӑ. Халь ҫак пӳлӗмсем пӗрремӗш хутра. Травматолог та, рентген отделени те пӗр этажра пациентсене питӗ меллӗ ҫӳремешкӗн. Пациентсене валли специальный каталка пур. Ура хуҫсассӑн каталка ҫине лартса пӗрремӗш этажра рентген тума илсе каятпӑр. Унччен пирӗн иккӗмӗш этажах пулӑшса, йӑтса хӑпармалла пулса, халь пирӗн питӗ меллӗ, пӗтӗмпех пӗрремӗш этажра. Поликлиникӑра хӑш пӳлӗм ӑҫта вырнаҫнине ҫырса кӑтартнӑ. Ҫакӑ пациентсене ку е вӑл специалиста хӑвӑрт тупма май парать. Иккӗмӗш хутра диагностика служби. Кунта электрокардиограмма, ультрасасӑ тата эндоскопи кабинечӗсем вырнаҫнӑ. Унччен вӗсем урӑх корпусра пулнӑ. Виҫҫӗмӗш хутра терапевтсемпе пӗтӗмӗшле практика тухтӑрӗсем. Сывлӑхне тӗрӗслеттерме килнисем юсав хыҫҫӑнхи ырӑ улшӑнусене тӳрех асӑрханӑ. Ӗлӗкхи пек очередь лармастпӑр, ӗлӗк нумайшар очередь лараттӑмӑр. Халь интернет тӑрӑх записываться тӑватпӑр. Ҫав вӑхӑта килетпӗр, нумай лармастӑн. Палӑртнӑ вӑхӑта килсессӗн йышӑнаҫҫӗ. Тухтӑрсем питӗ сӑпайлӑ, питӗ ӑнлантарса калаҫҫӗ, лайӑх. Виҫӗ хутлӑ ҫурта иртнӗ ӗмӗрӗн утмӑлмӗш ҫулӗсенче тунӑ. Юлашки хут кунта юсав 1985 ҫулта пулнӑ. Унтанпа вӑл самай кивелнӗ. Медицина учрежденийӗ Кӑнтӑр Хӗвеланӑҫ районӗнчи 50 пин ытла ҫынна пулӑшу кӳрет. Хула пурнӑҫӗнчи пӗлтерӗшлӗ объекта пӗлтӗр ҫӗнетме тытӑннӑ. Вентиляципе электричество тытӑмне, шыв пӑрӑхӗсене, сантехникӑна хальхи йышши хатӗрсемпе улӑштарнӑ, видеокамерӑсемпе сигнализаци вырнаҫтарнӑ. Медицина учрежденине пӑхса ҫаврӑннӑ май Олег Николаев кунти ӗҫе лайӑх йӗркеленине палӑртрӗ. Ҫак поликлиникӑри юсав ӗҫӗсене, паллах, пысӑк шайра тунӑ тесе калас пулать. Мӗншӗн тесен шала кӗрсессӗнех куран ӗнтӗ кунта ҫутӑ, илемлӗ, тӗрлӗ енлӗ указательсем те вот ҫынсене пулӑшса пыраҫҫӗ. Поликлиникӑна Сывлӑх сыхлавӗ наци проекчӗпе килӗшӳллӗн юсанӑ. Ҫакна валли 28 миллион ытла тенкӗ уйӑрнӑ. 2024 ҫулччен Чӑваш Енри тата тепӗр 27 медицина учрежденине ҫӗнетме палӑртнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Семен Антонов.